Sob ke aro welcome kuri ase, sob manu ke. Hodai ahai thake koina apni khan eneka bia napabi. Dunia la kotha toh hodai koile bi mane mon khotom nohoa la ekta kotha ase. Moi khan laga problem aru moi khan la life, moi khan la kahani koise koile toh khotom hobole la kotha hi nohoi. Etu karne ek ena video aha ke bi hodai din ahai naki koina apni khan eneka alsi nohobi. Aro moi ki koi ase, moi la topic opor te, moi la sakal, moi la kotha nuhuni na toh, etu topic opor te apni khan bi bhabna kuri sabi koina, apni khan ke ena request kuri ase. Aro aji apni khan ke moi kobole mon hoa toh ki ase koile toh, moi eneka berai na ja time te, aro apni khan ke etu back, moi la, ki hobo, background, gari bitor te moi video banai ase, apni khan ke maaf mangi ase. Moi eneka aha jawa kurina berai ase ajikali bi, etu pra moi ghor te bohi kena apni khan ke ena lobo napare. To olop free hobo karne aro moi thaka pra, moi bera pra, moi rati ke yate humai jai, etu pra apni khan ke yate video banai apni khan ke dia ase. Etu karne apni khan etu ekdam show off naki gari te banai ase naki koina alag sense te apni khan ena bhabna kuri jai kena. Aro moi la topic toh moi bhabna kuri na apni khan ke kobole mon hoa toh etu huna nai koile toh moi karne bi loss ase koina apni khan ke request kura la kotha bi janai di ase first te. Aji apni khan ke moi kobole mon hoa toh ki ase koile toh moi eneka berai ja time te moi dikha laga aro moi came across hoa toh ki ase koile toh Nagaland te etia sobse dangor problem. Problem toh bishi ase, ekta nohoi. Hoile bi sobse dangor problem ki ase koile toh ajikali drugs addict khan, poila poila nishina daru khai thaka, etu khan toh chari kena ajikali drugs addict khan bishi ase sob jaga te. Sob family te youth khan, dangor manu khan eneka drugs loi kena ekdam family biya kuri dia, shadi hoi ja khan nijor laga maiki bacha chari di kena eneka drugs te eneka mane duki ja laga drugs addict hoi kena ghor te ki anibo, ghor te ki khabo, bacha khan school ki pothabo, etu bhabna nohoi na eneka jai ja. Etu karne family dukh pa laga. Aro bacha khan nijor ama baba pra ekdam bhal officer hobo koina school pothai, college pothai, kut kut jaga te pothai. Hoile bi finally tai khan etu daru saru khai kena, drugs khai kena, addict hoi kena family bishi biya hua laga. Kha manu, use kura manu tai ekla nohoi kena toh tai laga pura environment surrounding biya hoi ja laga. Aro tai kha time te manu khan laga saman churi kuribo, manu khan laga ki ki saman uthai loi jabo. Etu karne family family major te, neighbors neighbors major te ekta ekta ke bhal nalaga, ekta ekta ke biya pa laga etu kotha sob jaga te huni ase. Etu karne moi aji apni khan laga time olop mangi ase. Sob manu koi ase, fight against drugs koi ase sob manu. To etu ke fight kuribo karne aro drugs kha khan ke mohan toh manu nishina bi na ase. To moi khan aji Naga manu khan bhabna kuribole la toh ki ase koile toh sob mohan koshish kuri loise. Sob moi khan jani pai ase. Hoile bi etia tak drugs etu use kura aro dawai use kura, etu addiction khan, daru kha la bi etu ke include kuri ase. To etu addiction laga, etu laga bimari pra toh moi khan etia tak toh bachibo na para laga etu situation hoa pra aji apni khan ke time mangi ase. Moi bi apni khan ke etu la opor te olop kotha kobo koina apni khan ke etu video ani di ase. Aji moi apni khan osor te kobole mon hoa toh drugs biya ase, drugs bhal ase, etu ekla nohoi na toh first ke moi khan sob ekbar etu drugs kha khan laga, addict hua khan, etu daru addict hua khan laga, etu khan la life ekbar moi khan bhabna kuri sabo. Aru etu khan la life te bhabna kuri na moi khan ekbar kotha koi sabo. Dunia manu khan, moi hobi, apni hobi, kun manu bi biya hobole mon nai first te. Aro dunia manu khan huru pra loi kena dangor manu khan tak nichu nichu la level te bhal hobole koshish kure. Nichu nichu la level te kam bhal kuribole koshish kure. Hoile bi ajikali manu khan enia kile biya hoi ase? Etu la ekbar bhabna kuri sa time te, first te moi khan etu drugs na kha time laga, aro tai daru addict nohoa time laga, tai la life te moi khan ekbar bhabna kuri sabo. Manu nichu nichu la level te koshish kure. Kam kuribole, poisa kamabole, kunba doctor hobole, kunba engineer hobole koina bacha time pra ekta aim pra, ekta bhabna pra koshish kurina tai shuru hoi. Hoile bi tai eneka shuru hoa time te tai laga mental aro tai laga family pressure, tai laga friends khan, etu khan sob involve hoi jai. Eneka hoa time te sob manu same nohoi. Kunba khan over sensitive hi thake. Aro kunba manu khan toh ekdam short temper khan thake. Aro manu toh alag alag ase. To kun manu etia moi koa laga surrounding etu ke balance kuribo napari kena, etu ke moi khan drugs addict hoi kena, daru khai kena, ja khan moi khan bishi dikhi thake. Tahan la background ekbar saise koile toh moi khan sob kahani toh ekbar jani jai. Hoile bi ajikali moi khan toh ki kuri koile toh drugs kha manu khan ke, daru kha manu khan ke, tai khan laga kam bi eneka howa pra tai khan ke khin lage. Ghor te ahise koile moi khan khetai. Nijor la ghor te bi bhat bi bhal pra nadiye. Ekbar duibar aha time te bhat bi nakhilai kena, gali di kena, aro bahar manu khan toh manu nishina bi nasai. Etu la situation te ase. To moi kobole mon howa toh, first te shuru howa laga, aro etu ke charibole laga, prevent kuribole laga, nakha khan, etia use nakuri na thaka khan, etu khan bi kineka prevent kuribo lage, etu moi khan ekbar bhabna kuri saile bhal ase. Etia moi koa nishina, manu khan, sob manu biya hobo koina kun bi mon nai. Sob manu dukhiya hobo koina kun bi mon nai. Hoile bi life hi eneka ase, life circle eneka ase. Moi khan bhabna nishina nai. Moi khan kam kura nishina, moi khan etu success hobo koile bi, moi khan kuri ja time etu success nohoa bi bishi thake. Doctor hobo bhabna kure, hoile bi apni ekla nohoi doctor hobole, engineer hobo koina bhabna kure, hoile bi apni ekla nohoi engineer hobo koina bhabna kura. Manu bishi ase competitive hoi jai. Etu pra moi khan toh, moi khan la bhabna nishina moi khan life te berabo napare. Eneka time te moi khan manu, moi khan la mon ki hobo lage? Aro etu la result moi khan etu drugs addiction kila jai. Moi khan ketia doctor hobole mon jai ase, example, kitab puri ase. To apni doctor hobole kiman koshish kuri ase? Poisa toka phelaise apni nijor ama baba laga, apni la time phelaise, apni etu doctor hobo para nai. Hoile bi moi kobole mon toh, apni ekla nohoi, eneka napara toh failure bishi ase. Isor pra moi khan ke alag alag plan di ase. Isor la plan toh moi khan najane. Moi khan ki kuri ase, moi khan kineka thaki ase, moi khan aji ki pai ase, etu moi khan Isor la blessing ase. Bhabna toh bishi ase, moi bi actor hobole mon jai, moi bi Shahrukh Khan nishina, ki ki nishina, moi bi hobole mon jai. Hoile bi etu Isor laga plan hoi na nohoi, etu moi khan janibo lage. Aji moi problem ase, moi ke bishi problem ase, poisa toka laga problem, ki ki la problem, bishi tension te ase. Bosti jai kena manu khan laga etu public khan ke sai kena, aro moi ekla nohoi tu koile moi bi na mon dangor hoi. Manu ke problem nathaka tu kun bi nai. Hoile bi eneka time te manu, moi ke tu kun pra bi morom nakuri niki? Moi ke tu Isor pra bi bhal napai niki? Moi la life tu nai niki? Moi la luck tu nai niki koina eneka time te manu heart break hoi jai. Ena time te biya decision hoi jai. Aro eneka time te families khan, friends khan, moi kobole mon howa toh, family manu khan etu khan ke pressure dibole kam nai. Apni bhabna kura nishina, apni la bacha ase, apni tai ke doctor kuribo mon jai, apni pra bi dangor dream tai kuri, tai ase toh, tai doctor hoile ki kuribo, tai ke bi dangor dream ase toh, apni ghor manu khan ke khushi kuri dibo karne, aro tai la life achievement hobo karne tai bi bishi koshish kuri ase. Hoile bi etia koa nishina, etu Isor laga plan alag ase, etu karne tai nohobo bi pare toh. Eneka time te kun ama baba khan, moi khan etu khan ke pressure nakuribo lage. Apni la sathi ke sabi, apni la friends ke sabi, eneka moi khan nakurile bishi bhal ase. Aro life te etia koa nishina, kunba khan toh handicraft te, kunba khan alag alag talent te ase. Hoile bi moi khan la bhabna, moi khan la dream toh alag ase, etu matching nohoi. Eneka time te ghor manu khan pressure de, ki ki eneka moi khan nakuribo lage. Aro shadi shuda khan, ajikali notun notun shadi hoa khan, etu khan toh mota khan toh drugs addict hoina bishi bera etu dikhi ase. Etu khan ke bi moi kobole mon toh families, especially maiki khan, ajikali notun shadi hoa maiki khan, apni ke bi moi kotha kobole mon jai. Apni laga mota, tai hajira kurina, mistri kam kurina khai ase. Mistri kam kura toh school fees dibo koile bi poisa napungje. Aro luxurious life lobo koile bi poisa napungje. Eneka time te apni laga mota toh hard working kuri kuri kurina, hajira kurina, kina kina hoile bi 50 dibole thaka toh 40 kena adjust kuri kena ahai ase. Eneka aha time te maiki apni ekta toh ki kuribo lage koile toh apni la neighbor service ke thaka bacha khan ke compare kurina, apni la friends khan etu job pai kena etu shadi hoa khan etu khan ke compare kurina, apni la mota ke pressure na dibi. Tai bi koshish kuri ase. Hoile bi tai la life etu karne ase, Isor la plan alag alag ase. Tai bi koshish kuri ase. Isor la plan nohoa hobo pare. To eneka time te apni pressure di dia pra tai mon dukh ase. Aru tai khan ki bhabna kure, moi la maiki bi moi ke bhal napai naki, moi la ghor manu khan bi moi bi eneka bhal napai naki, tai khan bi kineka sai thakibo. Moi la friends khan gari te berai ase, ki ki kuri ase, moi toh napare. Moi la life ki ase, moi ke morom kura manu nai naki, moi lorde mane close kun bi nai naki, eneka bhabna kura time te tai khan etu addiction ke close hoi jai tai khan. Aru chukra khan, chukri khan, apni khan ke moi kobole mon hoa toh, chukra khan, chukri khan, moi bi school days te, moi bi high school days te, college days te, moi bhal pa chukra khan bishi thakise. Moi admire kura bishi ase. Itya bi Nora Fatehi koina ekta Bollywood star ase. Poila Katrina Kaif thakise. Etu khan toh moi la imagination. Moi khan dimag toh moi control nai toh. Etu moi sai ase toh. Etu moi bhabna kure. Etu love bi nohoi. Etu morom kobole bi nohoi. Apni la college te, apni la school te ekdam sundor maiki dikhibo pare. Ekdam handsome chukra dikhibo pare. Apni etu ke piche kuri kuri na apni etu ke napaile. Aru tai pra apni ke biya kotha koi dile. Apni pra tai ke eneka over force kura pra tai ke bi apni ke as eku nohoi koina, moi bi apni ke bhal lage koina 1 hapta 2 hapta karne apni khan ke ama misha kobo pare. Apni khan ke mon dukh kuri di mon nai koina. Aru last ke etu original nohoi, etu thara chari hoi. Ena hua time te drugs khai kena eneka mon suru hoi. Life tu etu nohoi, mon life tu passion, important ekta passion ase. Aru Isor pra ki plan di ase, apni khan ke etu accept kuribo lage. Moi iman ki koi ase koile toh, first ke, itya koa nisna, apni doctor tu pura nai, hoile bi apni likha pura ase. Apni ke alag job bi pabo pare, apni ke alag kam bi kuribo pare. Life settle hobo pare. Ena hoise koile ami la ama baba khan iman mon dukh nohobo. Itya koa nisna, apni laga mota hajira kurina poisa, at least ghor te khabole saman bi ani thakibo. Aru half hoile bi school fees khan dibole kosis kuri thakibo. Hoile bi iman tak toh bhal ase toh. Itya koa nisna, students khan, chura churi khan, apni khan, apni pra morom kura maiki napai, apni pra morom kura mota napai, morom nakobo, apni pra admire kura, apni pra sabole mon hoa, apni mane kina kobo, apni bhal laga, apni ke napabo pare. Hoile bi love toh etu nohoi, love toh ki ase koile toh, dunia toh etu nohoi. Itya koa nisna, apni la bacha drugs khai kena thaka bhal ase na, apni la bacha doctor nohoile bi apni la bacha toh eneka chutu mutu kam kuri thaka bhal ase, etu apni ektu accept kuribi. Apni la mota hajira kuri kena kumdi hoile bi ghor te ani thaka etu bhal ase na, apni la mota drugs khai kena eneka berai manu khan la kotha khai, apni la kotha khai na, tai eneka bera bhal ase, etu bhabna kuribi. Apni etu Katrina Kaif toh pa nai, apni Kareena Kapoor toh pa nai, hoile bi apni kunba maiki apni ke morom kura bhal pai kena, apni ke morom kura chokra bhal pai kena, chutu mutu hoile bi apni lifestyle kura etu bhal ase na, ajikali nisna drugs addict hoina thaka bhal ase? Etu moikhan ekbar bhabna kuri sabo lage. Aro ajikali la dunia manu khan, moi khan drugs kha manu khan ke moikhan ulta time support kuri ase. Kineka support kuri ase kobo moi? Moi khan tai khan ke kun bi samjhabole try nakore. Tai khan itya nisna ekta situation pra tai khan eneka olop manu pra dur hoi jai. Aru etu time te moikhan tai khan ke matibole kun bi kosis nakore. Moi bi kosis nakore, sob manu kosis nakore. Daru kha manu ase koile, drugs kha manu ase koile, moikhan tai khan sabi nase. Ghor te colony te ahise koile, moikhan tai ke chori bhabna kore, sabi nase. Tai khan olop man bi chance nade. Charibo lage, daru nakhabo lage, drugs nakhabo lage, moikhan ena koi. Hoile moikhan chance ke iman nade. Aro tai khan first ke tu itya nisna, tai khan life laga etu situation, condition to tai khan mane decision lobo napara ekta situation te tai khan eneka life to eneka jaise. Hoile bi tai khan return hobole bhabna kuri thaka time te, aru tai khan ghoror mon howa time te, moi khan tai khan support nohoi kena tai khan, moikhan para tai khan avoid kura laga kheta laga etu thika para to, itya to dunia to khotom hoise naki koina tai khan la mon bi eneka hoi jai ase. Etu hoi jai. Etu karne aji apni khan ke moi request kuri mon howa to, life to ekdam thaka manu bi photani kurina, nathaka manu bi moi he to nathaka manu ase naki bhabna kurina, ekta left right te family manu khan niju bhai kokai khan ke moikhan ekku care nokurina, khali niju life ekta jabo koa time te dunia to biya hoi ase. Niju ekla laga life nohoi, moi laga bacha pra, moi la bacha te ghor te bandi na thakibo, moi la bacha te moi tuition dibo, school eman bhal bhal pothabo, hoile bi tai dangor hobole aru tai dangor howa time te society ke jabole ase. To tai laga society bi bhal hobo lage. Apni ekla la bacha bhal kuribole naparibo. Dunia hi olop biya ase koile apni la bacha bi biya hobo. Dunia bhal ase koile apni la bacha bi bhal hobo. Etu karne surrounding khan toh sob manu moikhan kuribo napare. Hoile bi sob manu la mon te ekta bhabna, ekta ke morom kura laga bhabna, ekta ke bhal pa laga bhabna, sob manu eneka kurise koile toh dunia toh olop hoile bi change hobo enika moi bhabna kore. Etu karne moi aji koi ase, drugs kha piche te manu society ke ekdam phelai dia laga hoi jai. Etu karne ekta prevention ki ase koile toh, drugs etia addict nohoa khan, etia use nokura khan, etu khabole koshish nokuribi. Students khan hobi, dangor manu khan hobi, aru etia hajira kura manu khan hobi. Etu kha laga apni etu solution nai. Drugs kha pra apni doctor napai thaka pra, drugs khaise apni, doctor paise, huna nai. Apni labor kam kuri thakise, poisa komti ase, etu karne drugs khaise, poisa bishi hoise, koa kotha huna nai. Apni nijor apni bhal pa maiki apni ke bhal pa nai, etu apni drugs khaise. Drugs kha dikhi na apni la maiki apni ke bhal paise koa, etia ekta kotha huna nai. Etu karne sobse ki bhal ase koile toh, moi khan etu nakhai na. Etu lab toh apni ke society pra neglect kuri ase. Apni olop life toh olop neglect kura nisna feel kuri ase koile toh, apni etu opor te hard work kurise koile toh, kun manu pra bear kure, kun manu pra etu ke life te control kuri na, life ke handle kuri na thaki ase, etu khan success hoi ase. Aru etu khan success hoi ase koile toh, sob manu bhal pai o, success hua manu khan ke. Maiki khan bi bhal pai o, sob manu. Handsome nai, face toh, hoile bi apni kam kuri na success hoise, poisa ase, sob manu bhal pai o. Dunia etu ase, dunia ekla laga dunia ase. Manu khan apni khan ke uthai dibole nohoi, niju ekla uthibole ase. Etu karne aji la moi la video ke sob manu ke request kuri ase. Niju la life ase, niju hi apni ke age jabole ase. Dunia laga niyom ase, apni huru hua time te kun bi nasabo. Huru hua time te kun pra bi nadikhi toh, etu dunia la niyom ase. Apni pra bi nadikhi, moi pra bi nadikhi. Hoile bi manu khan apni ke praise kuribole dibi. Manu khan apni ke bhal pabole dibi koina apni ena bhabna kurise koile toh, apni struggle kuribo lage aru apni success kuribo lage, etu hi ase. Etu karne aji la video, fight against drugs, drugs use nokuribi, etu solution nohoi. Moi khan nakhai na etu use nokuri na thakise koile bhal ase koina, aru khai thaka khan bi, use kuri thaka khan bi, etu khan bi charibole try kuribo. Aru apni la mota, apni laga maiki, apni la ghor manu khan drugs khai na addict hoi na apni mon dukh ase koile toh, khali prayer center te jai kena prarthana nokuribi. Apni, apni laga bacha karne etia moi kiman koi ase, etu khan olop use kuri sabi. Taike ekbar bhat khabole boibi koina, taike prarthana kuribi, taike samjhabi. Apni prayer center te jai ase, kutu te jai ase. Apni la bhai toh, apni la bacha toh, apni la mota toh, tai toh drugs khabole jai ase. Dunia ke etu solution nohoi, etu bhal nohoi. Etu karne ghor te bohi kena, poila apni gali dise koile, aji olop bhal kuri try kuribi. Nichu la mota ke, nichu la bacha ke, hotai na pare koina pressure iman na dibi, taike bi chance dibi koina. Aji la video sob ke na share kuri di ase. Bisi lamba ase. Sorry, hoile bi apni etu kam hobo ni koina video banai di ase. Thank you very much.